ជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាសូមស្វាគមន៍ចំពោះការវិលមកជួបគ្នាជាមួយនឹងមេរៀនភាសាចិនរបស់យើងបន្តទៀតដែលមេរៀនរបស់យើងគឺយើងផ្ដោតទៅលើការហ្វឹកហាត់នៃការបង្កើតឃ្លាឬក៏ប្រយោគដើម្បីធ្វើការទំនាក់ទំនងក៏ដូចជាប្រើប្រាស់ជាទូទៅសម្រាប់ទៅលើការសន្ទនាជាភាសាចិនរបស់យើងនៅក្នុងថ្ងៃនេះក៏ដូចគ្នាដែរគឺយើងនៅលើកយកពាក្យមួយហើយបង្កើតទៅជា 4 ឃ្លាឬ 4 ប្រយោគដើម្បីបង្ហាញជូនបងប្អូននៅលើ
ពាក្យនូលីបាទដែលយើងបកថាការកាត់ខំឬក៏ខំប្រឹងបាទអញ្ចឹងយើងចាប់ផ្ដើមមកអានមេរៀនជាមួយគ្នាតែម្ដងបាទចំណងជើងបាទយើងអានថាចុងវុនចៅជីចុងវុនចៅជីចុងវុនចៅជីបាទយើងបកថាបង្កើតប្រយោគភាសាចិនបាទបង្កើតប្រយោគភាសាចិនបាទអញ្ចឹងពាក្យថាចុងវុននេះគឺយើងចង់សំដៅទៅលើភាសាចិន ហើយពាក្យថាចៅជីបាទពីពាក្យនេះចៅជីយើងបកថាបង្កើតប្រយោគបាទអញ្ចឹងចុងវុនចៅជីបង្កើតប្រយោគភាសាចិនបាទនេះគឺជាចំណងជើងមេរៀនរបស់យើងបាទអញ្ចឹងមេរៀនរបស់យើងគឺយើងផ្ដោតទៅលើការយកពាក្យនីមួយៗមកផ្គុំបញ្ចូលគ្នាមកបង្កើតទៅជាឃ្លាឬប្រយោគដើម្បីប្រើប្រាស់ក្នុងដំណើរការរបស់យើងបាទអញ្ចឹងថ្ងៃនេះគឺយើងប្រើពាក្យនូលីបាទនូលី បាទនូលីយើងបកថាខិតខំឬក៏ខំប្រឹងប្រែងបាទអញ្ចឹងយើងប្រើពាក្យនូលីបាទអញ្ចឹងយើងចាប់ផ្ដើមមកមើលប្រយោគដែលយើងបង្កើតដោយពាក្យនូលីនេះក្នុងវីដេអូរបស់យើងគឺប្រយោគដំបូងនេះបាទជាសរសេរថាធានធាននូលីធានធានជីនពុធានធាននូលីធានធានជីនពុធានធាននូលី ធានធានជីនពុបាទអញ្ចឹងមួយឃ្លាដំបូងនេះយើងបកជាភាសាខ្មែរថាខិតខំរាល់ថ្ងៃរីកចម្រើនរាល់ថ្ងៃបាទខិតខំរាល់ថ្ងៃរីកចម្រើនរាល់ថ្ងៃបាទអញ្ចឹងមួយឃ្លានេះជាឃ្លាមួយល្អមែនតើបាទសម្រាប់យើងយកទៅគិតបាទអញ្ចឹងបានន័យថាឲ្យតែយើងមានការខិតខំប្រឹងប្រែងជារៀងរាល់ថ្ងៃយើងមកគាត់ជារីកចម្រើនរាល់ថ្ងៃដូចគ្នាដែរបាទពីព្រោះថាការរីកចម្រើនបាទការជោគជ័យមួយគឺ สัตว์แต่ประกาศฉลองกันในการคัดคอมปรังแปลงหรือบอกยืนถึงอ๋อบ้านเจ้ามันเป็นทางยืนก็ฟื้นไอซ้อหายยืนเรื่องจำรานยืนจุกใจจริงๆบ้านเจ้ามือเคลียร์มือนี้คือยืนปรากฏน้องอัตนาในแบบนั้นบ้านเจ้ามาโอนมือเปียเทียนเทียนบ้านเทียนเทียนนี่ยืนบอกท้ารอไงก็ประจำไงบ้านด้วยก็ยืนอัตราเปียไม่เทียนก็บ้านได้บ้านเจ้าเทียนเทียนนี่ก็ไม่เทียนยืนอัตราปานในด้วยคืนเตะบ้านหายเปียท่านหนูลิบ้านหนูลิคือจีเปียได้ยืนเลือกเยอะบอกเหมือนกันไงบ้านเจ้าบอกท้
và chín phụ bị bia nắng và chín phụ dương bọt ha rít chầm ran và rít chầm ran tôi bị bia thôi phụ và thôi phụ mình rít chầm ran nó có om thỏi và chân chín phụ rít chầm ran thôi phụ mình rít chầm ran và chân bây giờ đẹp mũi những an nó thiên thiên nụ lị thiên thiên chín phụ và khát khom rót ngày rít chầm ran rót ngày và chân những chỗ đó bây giờ tí tí và bây giờ tí tí này và dương sơ sơ thá và mình sư sẽ sân giàu nụ lị sẽ xí và mình sư sẽ sân giàu nụ lị sẽ xí và mình sư sẽ sân giàu nụ lị sẽ xí và chúng mình khuyên lý hiện bỏ thá dương chỉ sắc trai khách khám riền và dương chỉ sắc trai khách khám riền và chúng có chia bởi dục mũi đại lò đáy bản chân dương cứ chết sắc cứ tới tế khách khom prang prang viên sốt vì phụ thả vây dư bò dương cứ chìa vây đại khổng phung tế sắc xa bản chân dương prang riêng tới nơi bê đại dương miên phê riêng bóng bóng đại lộp cho cắt vây bẹp nó cứ đăng hai thang nơi bê nó cứ sống khăn bình tế sống đạp ca riêng sốt vì phụ thả nơi bê đại dương cho lòng khót vây sắc xa năng tới cho đó vây thưa ca hói bản vây đại bọc ca mê hói cứ dương mình sơ miên phê trang một riêng bình tế và dân dương rổ vô chỉ mùi năng ca nghĩa hói bộ phôn đang hói nơi bê đại dương thưa ca cứ kê tơ ca nẹ đá miên chủng nẹ đăng nẹ đề miên chủng miếng tớp ai cả tôi ban bạc hai cả đồ chia ở mũi lầm nánh lo tạm nặng bằng dịch không miên chủng nẹ đăng miên chủng miếng thế dịch thưa ban thầm ta con trai ca mà con như thế hói nơi bê đại dương trong mở riêng với nằm bay rồi chấm này chấm đến cứ ăn miên pel cục còn để được chưa nói ba chi miên bổ dục mùi nướng dương sờ xe máu lọ mày kén ba tha dương chia sắc tới để cắt khom liền ba tập hot bị vây nói cứ mà sao miên pel liền để chém khom mày hỏi ba chém một con dương hay là dương mờ pịa mình đón pịa tha quả mình ba quả mình ní dương bọ thành dương người có phụ dương ba
sự cư chia sế sân và sế sân ní sạc và sạc ní sạc nhìn phẩm biên năng bàn sế sân và giáo và giáo trời và trời trời tái và nhìn phẩm biên giáo nâng nụ lý khách khóm sế sĩ và sế sĩ đi riêng sâu tôi có sạc xa và sế sĩ riêng sâu thứ sạc xa và chứng tôi dục tèm mũi quả mân sư sế sân giáo nụ lý sế sĩ và dương chia sắc trời khách khóm trong bài liền và riêng sâu và chúng như cho là bài yoga thì bài và anh ấy nhưng mới tới bài yoga lo một bốn và sau tới bài yoga để mới tới lo một cái và bài yoga thì bài đi dễ ăn ha ní yao nỗ lực trái năng thành công ní yao nỗ lực trái năng thành công ní yao nỗ lực trái năng thành công và chia sẻ nỗ lực nhưng mà xong lại thì buồn và xe máu ở trong kho xong lại những mối và chúng ní yao nỗ lực trái năng thành công và riêng bọn thá mẹ tới tại không prang prang thì còn mẹ tới tại không prang tướp ai chục chảy và mẹ tới tại không prang tướp ai chục chảy và chúng này đi khi bọn con nhiều lấy và đôi dương chạy thẳng đam chúng bài sân chỉ dương trong tập tu ban ca chục chảy từ lời điều ấy mũi khi dương tới ca cho cắt ca cắt không cho cắt ca lúc đom chán này và thằng hôm để dương ai tập tu ban là tập phò lo mình đang thay dương tập bằng kia hao dương admin thưa ấy sao hao dương trong ban là tập phò chục chảy là tập phò lo cứ mình miên riêng bài mình về bản chứng cứ tới té không prang tướp ai chục chảy ban là mong ca nghi cái đói ca liên số cái đói ở vậy cái đói cứ tới té trong cắt ca ngủ lị như ngày bạn cắt không ngày bạn chứng nhưng mà biết thằng lý nhưng bọn thằng mẹ giàu và giàu đi tới và nỗ lực khát khóm chạy và chạy tư nâng ai bạn nhấn ở chạy nâng được ai và chẳng có và chẳng có đi nhưng bọn thằng chụp chạy và chụp chạy bạn chấn lý giàu nỗ lực chạy nâng chẳng có và riêng bọn thằng mẹ tới không prang rồi còn mẹ tới khát khóm tư ai chụp chạy và tư ai chụp chạy bạn bạn nếu cứ chia bảy thì bảy, là dương cho đo bảy trong cõi bảy dương đại chia bảy thì bốn, bạn sẽ dương thay đi khi dương mình đã bốn bảy trong thể, bạn chẳng bảy thì bốn thì bạn dương an thá, võ chân chạy nỗ lực chảo công chuộng, võ chân chạy nỗ lực chảo công chuộng, võ chân chạy nỗ lực chảo công chuộng, bạn khi thì bốn thì bạn dương bỏ thá. Khnhom kompung khat khom swai ngro ka ngie bat khnhom kompung khat khom swai ngro ka ngie ban chang knong nei ni kư jeung yul va chi pisa khmae jeung ban tha alai nung ot mien ka ngie thvo te kompung tae khom prang prang ngro ban chang men rok thomada kư khom tae mdong bat nuli desa tae jeung ot ka ngie jeung ot mien chomnol te jeung jeung ot aich pdae pdaoy pe rolie te tae tae khom ro ka ngie dambei tatua ban pra chomnol khot pu chiep ban chang prayok ni chưa tha bông ôn thọp ra chỉ biết xa khmai dưới cái lấy dưới chỉ biết xa chân ấy bạn chẳng dưới ai dưới tập ra bán là phải để dưới trong này giấy và dục nâng chứ muốn mình làm này bạn chẳng hòa chân trai nụ lị cháu con chùa bạn nhóm cùng bông khách khóm xoay ra càng gì chẳng như mưa tiên không phải dục đi vinh bạn biết thao vỏ dương bỏ thà nhóm chân trai và chân trai đi cùng bông và cùng bông tái và nụ lị khách khóm và nụ lị khách khóm cháu và cháu như rớt được có xoay nhớt bạn con chuột và con chuột càng nghe chân cháu con chuột xoay ngược càng nghe bạn chân phải dục tiếng mũi võ chân chạy nụ lị cháu con chuột bạn nhóm cùng cúng khát khóm xoay ngược càng nghe bạn bạn mong muốn ngọc đi chân ngày nay cứ dương miên buồn phải dục đi bạn dương mưa tới có sắp tài chi phải dục all all mình đến hỏi sừng khâm tha bông bông nặng ai mưa tới dục đi pro tha mà đôi chim mình có bài và màn thế để sao tem pro dục tiền on đi cái dương ban an một pi một pi chú nói bông bông hay có ban một bài pi thì mui mui không pro dục đấy hay dùng bộ tem pro dục tiền mua tiền chắc bông bông giờ chơi tụng đạm mờ không biết ôn gì tới hay bông bông trong prai người riêng này luôn ai đấy cứ ai prà prà bàn này thực vì mấy người riêng là chấm hay dương giờ tụng prà tới cứ nghỉ rồi bạn chắc biết ôn bao giờ hay nick cứ dương miên tại phần năng thế có số mình cho phần hay đấy hay bông bông cùng play dùng chấm chụp nên không biết ôn cái và dương lượng dương mê riêng là bỏ dương bằng to tiết để tăng tầm năng ca bằng cát clear bằng cát và dương thamay thamay nó biết ổn rồi bạn phải xong một cuốn xong chụp điểm điểm.